Idol! Shoutout kay Idol oh. Kaso walang helmet. Ingay eh. Ride safe! Idol pala to eh. Shoutout guys. Lakas! Tatay ka! Lakas ng pipe niya guys. Hindi tayo makapagganyan kasi lagi tayong nabiyahe. Wala na idol. Sana all naka-open pipe. Sana all naka-open pipe. Di pwede. Di. Oh. Shout out. Shout out idol. Sa syudad ka lang? Lapit lang pala. Ayan. Nakasabay tayong rakista sa daan. Shoutout kay idol. Oy. Sarap. Inggi tayo guys. Bawal naman tayo mag-open pipe. Idol ingat. Ride safe. Ayan, ride safe kay idol.